Y swigen. Roedd Mam yn dweud fod angen i Gruff dawelu, ond pawb arall oedd yn swnllyd, nid Gruff o gwbl. Roedd hi'n ddiwrnod y gêm fawr yng Nghaerdydd, ac roedd Mam, Nain a Gruff ar y ffordd i'r stadiwm rygbi. Roedd y strydoedd yn llawn pobl, pawb yn gwisgo crysau coch, ac ym mhob cornel o'r ddinas roedd rhywbeth newydd i'w weld. Daliodd Gruff yn dynn yn llaw ei fam wrth iddyn nhw symud drwy'r dorf. Aw, Gruff, ti'n brifo fi, meddai Mam. Be sy'n bod? holodd Nain. Dydy Gruff ddim yn hoffi torfeydd, meddai Mam. Mae'n teimlo'n nerfus. Ond nid nerfus oedd y gair cywir. Teimlai Gruff fel bod ei ben yn llawn cacwn. Roedd ei stumog yn corddi, ei ddwylo'n chwysu, ei draed yn anghofio sut i gerdded. Roedd pobl yn gwasgu i fewn arno o bob ochr, pobl yn canu a gweiddi a newid cyfeiriad heb rybudd. Dechreuodd ei glustiau frifo wrth gerdded heibio'r côr a'r canu uchel. Roedd e wedi bod yn edrych ymlaen at weld y rygbi ers wythnosau, ond nawr fod y diwrnod wedi cyrraedd, roedd e'n dechrau difaru gofyn am gael dod. Wrth symud drwy'r dorf, dychmygodd Gruff ei fod e mewn swigen fawr. Byddai neb yn gallu ei gyffwrdd yn y swigen, a byddai popeth yn dawel. Yn y swigen, gallai Gruff ymlacio. Caeodd ei lygaid a dymunodd yn arw am gael swigen fach ei hun ble byddai'n teimlo'n saff o'r diwedd. Yn sydyn, aeth popeth yn dawel. Doedd Gruff ddim yn teimlo llaw Mam rhagor. Agorodd ei lygaid. Rywsut neu gilydd, roedd y llawr yn bell, bell i ffwrdd, ac roedd Gruff yn arnofio yn yr awyr. Edrychodd o gwmpas, ac ym mhob cyfeiriad roedd arwyneb disglair yn sefyll fel wal rhwng Gruff a'r byd. Deallodd yn sydyn, roedd e'n hedfan mewn swigen fach. Trodd a throellodd Gruff yn y swigen. Edrychodd am Mam a Nain. Dyna nhw! Roedden nhw'n edrych o gwmpas mewn panic, yn galw ei enw mewn lleisiau pell i ffwrdd. Gruff, ble rwyt ti? Roedd e 'ma munud yn ôl. Draw fan hyn! galwodd Gruff. Roedd Mam a Nain yn edrych o gwmpas o hyd. Doedden nhw heb ei glywed. Ceisiodd Gruff chwifio ond doedden nhw ddim yn ei weld. Pwysodd a gwasgodd yn erbyn y swigen, ond llithrodd ei ddwylo i ffwrdd. Roedd e'n sownd. Be nawr? Gwyliodd Nain yn galw ei enw tra roedd Mam yn gwibio drwy'r dorf yn chwilio amdano. Dechreuodd y swigen arnofio ar y gwynt, hedfanodd yn uwch na'r dorf. Roedd Gruff yn teithio'n bellach ac yn bellach i ffwrdd. Beth os oedd e'n cael ei chwythu'r holl ffordd i'r gofod? Roedd ei ddwylo'n chwysu a'i stumog yn corddi. Dechreuodd anadlu yn gyflymach ac yn gyflymach. Bownsiodd ei anadl o ochr y swigen. Roedd yr aer yn gwneud i'r sffêr fregus grynu fel deilen. Falle bod yna ffordd allan o'r swigen yma wedi'r cyfan. Anadlodd Gruff i fewn yn ddwfn a chwethodd ar wal y swigen. Un, dau, tri, pedwar, pump. Cyfrodd yn ei ben nes bod dim mwy o aer ganddo. Dechreuodd y swigen chwyddo. Anadlodd i fewn eto a chwethodd mas. Un, dau, tri, pedwar, pump. Roedd y swigen yn tyfu pob eiliad. Anadlodd i fewn a chwythodd mor galed ag y gallai. Un, dau, tri, pedwar, pump! Wwshh! Ffrwydrodd y swigen a chwythodd i ffwrdd ar y gwynt. Roedd Gruff ar y stryd unwaith eto gyda phopeth yn union fel yr oedd e. Roedd ei galon yn curo'n araf braf a doedd ei ddwylo ddim yn chwysu bellach. Anadlu'n ddwfn oedd y tric. Sylwodd Mam ar Gruff a brysiodd draw ato gan grio, O Gruff, o'n i'n meddwl mod i wedi colli ti! Rhoddodd hi a Nain gwtsh enfawr i Gruff, reit yng nghanol y stryd, ond doedd dim ots ganddo. Doedd y dorf ddim mor frawychus erbyn hyn. Roedd e'n teimlo'n saff o'r diwedd.